motherfucking everything. Hello guys, I go B, a bit green. I go B. Yo, What the hell? Ovo su tvoji rađaci, Rusi. I'm just kidding him. A nisu. What the stojke? Hoćeš ti da pikuješ ili ja? Ja ću. C, kom. Toxic clear. Nice, man. Bros. What the hell? Go for ace, son. Halačka. Brate, kako volim taj osjećaj kad dam headshot. Onaj zvuk kad mu leti. Da, zvuk kad ga prospesne onaj vetar. Tako je, Sukislave, Lele Mudoviću. Zamisli dođeš od crkvu i pita te pop, kaže šta ti voliš najviše, kakav osjećaj tebi najlepši, ti kažeš kad prospeš glavu. Debilčina. Zamisli. Kad si ti pajdan, brate, ga došli. Ili pitate od devojka koji ti je najlepši osjećaj, sad ono očekuju da kažeš kao kako te ona nešto tamo radi. Čuti. Moraš slušamo da li ide, nego te bol. Služi. Don't pick. Ma šta don't pick, brate, Pa te pravo njima tek najdu, ali mogu da ga pokidaju. Man. jedan ti je toksik. Dobro, ostani ti, valjda možeš sam. A mi je slažu su sarš. Mid low HP. Gdje je zadnji? Da, squeaky last. Squeaky. Au, brate. Alo, požuri, ubiće naša. Bomba je ovdje, ne može da je uzme. Čuti. Možda će da rotate ostavi. Čuti. Rotira se. Čujem ja. Ne. To ti je loše. On nije znao da će to. I don't know. Ne hear me. Gledaj ti, brate, sa leđa, gledaj ovaj tvoj squeaky, ne brini. Koja sreća, jebote. Brate, da si imao malo manji health, on bi to ubio, jebote. Znaš ide on je izleteo i sam šamaro. Pa znam. Pa to ti kažem, ti da si imao malo manji health, on bi to ubio, brate. I ubio bi onog naša, koji je naš imao 6. Pa Smojem. kad se kurcate. Pikuj, nemoj da smo... Ne, kome ja pričam, brate. It's toxic, rush. Toxic. It's B, guys, it's B. Ja ću gledam ventru. Aj, ti sađite po pika, love you. A ne. Oh! Secondo knife. Ajme drop. Evo Možda mi. dobiješ samo ump 45 možda. Hvala ti. Hoćeš famas? Daj meni ump. Ne treba. Kupi amku. Do kurca. Oni sad imaju kalaš, samo da znaš. Lol.
Easy game, bjač. Man. Ti ne se. Mid, sorry. Hajduj se. Ja Idi mislim mu da će pomozi, to idi mu da. pomozi, ja ću B da ostanem. Au, brate. Pice. On man. Dobro, ja ne znam kako on će ići dok. Gdje? Levo, otišao levo, možda jedan. Otišao jedan levo, ne znam sad da li ima main. Sad kod dva. A, brate, bio je forklift, je bote lebac, kako su vas tako? Nevjerojatno, nema se. Tu su. Što bi kupio ne? Nice man, very nice. Ovo je kupio neke vate, bra. Oh, why? Can you drop something? Why do you buy up, man? You can drop someone. Nema veze. Šta ljudi kupuju Negeva, brate, i AWP, a mi bez para, strašno. Nice nigga. Defekta. Toxic steps. Toxic. Toxic steps. Piš. Pa gdje da bežim? Ja Čut, ako čut. bežim, je izlaz. Sorry. Au, kako me pokida lik, strašno, brate. To save? Save that shit. Šta se ima, brate? ovo Šta ne- seva, brate, nek sačuva, ovo ima AWP, brate, ovo ima Negev debil. Ti brate, kod You have AK mid. Ovo je kod itra, brate. Ajde ga jebi. Sabote ima, brate. Meni je sumnjiv ovaj kod njih prvi lik, znaš kako van tapata, bra. Kuda je jebote. Pa, hakovat ću mu kevu. O, u stvari ne ima 72 sata zadnje nedelje. Nije, ima 1000 sati. Nalo, to što 72 sata to se ne računa samo za CS, nego za sve igrice, ne. Ne, piše za aktivnu globalu 72 sata. Piše global, vidiš da piše iznad globala. Ne znam, koji lik? Ovaj TT. kod njih, to. Piše 72 hours past 2 weeks, recent activity. Nevezano samo za CSGO. Kapiš? Što ovaj? A? Što si rekao? Can you drop me deagle yellow? Thank you, mate. A ono što ne idu. Sad ću to ga pokinu. Ne može, neko mora da failuje. Ako ne failujem ja, failuješ ti, to je kraj. Nije, sad ću da se radim. A da ćeš neku rundu da se vratiš. Maybe Venturum, pazi. Moraš da smokaš, ubit ćemo se toksic. Nemam smogu, brate, nemam smaraš. Gle ovog ludaka, brate. One toxic. Middle, maybe. Nice man. Brate, ne Nice. Ostani na pa idem ja na The fucking microphone. Jebote, ima minut još. Da, majke. Ja mislim da je to B, brate. Ako dođu u B, ja sam ga ugasio, ako ne dam prvi head. Man, garaž. Hoću sad da me ispušaš. Si ne pucao kroz konektor, brate. Kao da me vidi postoji. Mogu u easy da nas dobiju samo ako pravilno rašuju. It's B. Okej. Kako me je ubio? Ajde, brate, slački. Čuti. A šta čuti ovaj kraj, brate, šta? Detektaš ovo. Under heaven. City. Nice, man.
Don't let that shit out of your hands. I can take cake and fuck this nigga. And drop a cake if you want. Pusto sam malo telo. Pa dobro, idi pikuj, pokidaj ga. Hoću. Cake behind you if you want, cross. Behind you. Okay, thanks mate. Ja bi mu sad rekao shut up. Pa zato što si ti debil. Toxic, mora. Ne idi. Ti će da umreš. Tu sam. Mid da. It's maybe Umiraš. me. Guys, it's B. Nice. Gledam ja. Au, brate, a morao sam da izađem, ne mogu brate da se čutim tek tako. Go help, purple, go. Bravo. Tako je, suka, kara iz stoke. SP. To, suka! Bog te je poslao u Srbiju, pičko mala, iz Sankt Petersburga. I can drop. Drop me. Sad ću da mu kažem shut up. Nemoj da ti jedem sve. Ovo je naš game, suka. Čuti. Čuti. Ovdje ti te strana jaka, znaš. Znam. Tako da ono, mogu da on stopi. It's maybe rush B. Odakle? Tu, toxic. It's B, guys, it's B. Au, brate, ne, ostao sam bez municije. Šta si imao? Imao sam M-ku bez municije. A. Oh my god. Brate, kako je ovo realno da neko pogodiš? Mi neko da objasni to već. Au. Under heaven. Kurac, baš. A daj, kako smo izgubili ovaj sajt. Joj. A nije nego prije. Što ti glomre. Bar zna gdje, ako ništa drugo. Au, kurac. Bravo. Nije trebao tu. Smoke, go defuse. 3, 2, Ne mogu da 1. verujem, brate, u ovo. Easy man. Nice man. Easy man. I was right to bed. Kakav je lik kralj, brate. Kakvi carevi, brate. A on je trebao da smogu da baci malo još onako kao Ventromo, znaš. Da ga baš ne bi vidio, brate. Ovako je on pucao. Dobro je vidio, Dobro. Imao sreće. Još imao sreće što je stigao da diffuse. Lović bi, hitao sam ga, ima VP. Ovaj Imaš AWP toksik. Amen. Line, I'm totally. Ne smijem da se klaču, mislim, možda me ubija, ali lov je. Pogodio sam ga 100% dobro. Vidio sam krv. Mid. Dobro ostanite ovdje. Mid. Oh. Mislim da jedan i dalje toksik. Car. Mid, one mid. Mid, last mid. Dobri.
Uzmi AWP, ima šta Uzeti, god u si kupio. toksiku ima. U toksiku. Bože, u ovom mainu, čuti, ispresecao sam se sad. Gdje si? I can drop. Ne, I'm good. Dobro je što mi klačemo rundu. To nam mnogo znači. A, ok. Mi smo sad predmerovo, mogli smo na predmerisi da iskupimo. Nego si ti klaču. Laying down smoke. Throwing smoke. Put jedan blizu. Fire in the hole. Incendiary out. Grenade out. On top. They're close to be, very close. Strašno. Throwing flashbang. Steps. Au. Kako te brovi čuvaju, a meni nije jasno. Znam da je jedan ovdje, mamu mu jebem. Flashbang. Throwing grenade. Laying down smoke. Throwing flashbang. Au, brat. Flashovo me lik. Brate, 7 hitova minus 92, ovo je Bože, sveti po glavu. I can drop pistol and you can rush. Jebe, drop me please. Drop me deagle, drop me deagle. Dam ti kuvac. Šta će mi te Are you 5-7? rushing mid? Kad nisam sad povratio, neću nikad. Dobro, ti samo porađaš kuda si... Brate, Kuda će vepar. ždrao sam kao svinja. Grenade out. Ma kako ovaj lik ovako, brate, u skoku daje headovo, nije normalno. Neverovatno. Video ga je, a nije, ovo je mrtvi dikoj. One is minus 22 from my side. Znači se kladimo da će da klačuje. Jaoj, državo. Jer forsujemo ili koji kurac? You can buy if you want. Yeah, okej. Da kupujemo. Brate, Da kupujemo. kupuj, ja sad ću da kupuješ. Let's go. Cover this area. Throwing smoke. Smoke. Flashbang. Puste me. Incendiary. Throwing Au, da li grenade. sam ubacio mrtvi smo? Toxic steps, Close, toxic steps. toxic, very close, toxic. Down smoke. Čuli su ti da si tu. Pa jok. Ovo su mislili da je prazan sajt. Evo, A pogodio sam ga, ima krvi na zidu. Ali nešto slabo sam ga pogodio. To je, brate, možda. šta mu ostao? Wait! Ajde, brate, ovaj lik nije normalan. Ne vidim. Really, guys, how you can say wait? Čoveče, bila je A nije dobro uvijek padnu na, ja ne kapiram te, Zanimljivo. bro, odu troje njih na. report. Za ovako kurčenje. Idu troje na njih, bre. Ne kapiram, bre. Let's go. Jebote. Laying down smoke. Grenade out. Deploying
Toxic steps. Jesi mi ti flashovo? Čuti. Koliko imaš HP-a? 67. Hoćeš I'll do AK? it for you. Ne treba. Nice guys, nice. Bravo, nice. Ja ne znam, šta oni igraju to bre? Zadnja dvojica su na... Jebem ti. 1A. Grenade out. Bože, kako sam mogu naš... What the fuck? Kućo. Kako su? Svi su u redu, a? Moramo da budemo 10-5, mora 10-5. Kako sam onog lika omašio, bože, ta pado sa auta i pucam Rafal. Ja vidim. Lock and load. Ali dobro je prošlo. Smoke. Tu smo svi. Throwing smoke. Pazi, nemoj da ti dođe odatle. Čuti. Fire in the hole. Alo, znaš koji ću da to vašu tu radi? Alo, Koju? ovu, gledaj. Ti si debil, Incendiary dečko. out. Ja ću tu da uradim na nosi. Ti si dečko idiot. Što? Ništa, jo. Kurac istetoviraj. Što? Što falite to vaše? Laying down smoke. A koje značenje ima? Značajno je da uvek ću da pamtim se sabra. Incendiary. Alright. A gotovo. A, su mrtvi. Bravo. Throwing smoke. Squeaky, last squeaky, guys. Kako lazi kad ih ima dvojica? No, sorry. Grenade out. Defusing. Well played. Dođe tu, jebe mi ti mamu. Pokidao sam u rotu. Dao sam te pre -3 i meni nisu dali MVP, bre. Igram sa AWP-om ovo. Pa ne možemo dvojice da igramo. Može, opusti se. Hoćeš ti da spikaš ili ja? Ja ću, bliži se. Throwing smoke. Ajde. Laying down smoke. Kako mi proletelo. Throwing flashbang. Grenade out. Blizu su suka. Vaš. Smoke. Throwing fire. Gledam. Dolazim za sekund, idem po AK. Prešao jedan. Fire in the Jedan ti je prešao, jedan ti je... Prešao. One went wrong. Throwing fire. Throwing flashbang. Easy life. Easy moj, Kimi, easy. Ti si defektaš. Joj, brate, kako mi se... Haos. Šta ti? Where are we pushing? B? Let's go mid, guys. Everyone mid. Yes. Bolje da idemo na Alien ili na mid, Roger zato that. što na B uvijek se čuju. Mid to connector and B, okay? Tužno. Push. What?
Ne, ovo je nevjerovatno, znači... One bitch is squad. Bravo, suka. Bez tebe ne bi dobili ovaj game, bravo. Main pass. Highway. Alo, pikuj ako je samo neophodno, nemoj da mi umireš tu kukurova. Don't die like a fucking suka. Сука, на блядь. Иди нахуй! Go again, ej. Bolje da idemo na Ančić. Ready, Russians? Čekaj na... Lakše s tom, bro. Znam da vam pusti. Idem ja kroz skviki. Hajde, daj. Jedan je tagovan na... Plati. Ah, Hoćeš digu? Daj. Drži. Gdje si? Iza tebe sam. Ti Sad glav. su. They're full eco now, maybe rushing mid. Maybe they are rushing mid. I svi idu mid, kakvi ste vi pavijani, brate. Pa znam. Bravo, suka. Give my ace. Give my ace. I think last is car, right? Nije. Si smrda smrdi. Ej, nemoj da stavljate plavog samog. Ja ovdje ključe. Znam ja da je. Gdje je? Veruj mi. Gore. Izdripu. Gdje je bio? Gdje je bio? Gdje je Mislio bio? sam da je u komba, ne znam da je bio. A gdje je bio? On ne znam. Da li igram s umpom još jednu? Ja igram s umhom, ja uvijek igram dok ga nisku. Pa ne znam. Što bi sad tropao bez veze? Bukvalno ono. Uzem onda malo jači pištolj. Šta opet ja zadnji? Momiću ti jebe malo. Piču to jedno. Sidi, MBK, MBK. One. Aaaa! To outside. Ajde, brate, slatki. One is on site, one car. Left. Gotovo. Good game. Kakav flik. Klačovat će. Normalno će klač. Čuti. Ha? Ništa mi nije jasno. Super.
Smo mu jodu. Mid. Highway. Maybe short. Pusti ga nek play time. Ne znam što ima potrebu lik da pika. Hajde. Shut up. Čuti. La. Šta ja sam prvi kod nas, jel me sprdaš, bio sam zadnji. Ja tek sad vidim. Dobro, nije to neka velika razlika. Gledaj, evo Bože, kakav lapsus. Invite-ovo nas lik da igramo Simone Global. Ajde. Srbin isto. Au. Mid pushing. Man, Meni si napisalo. Evo iđe. Istrip. Van ventrom, alo. Van ventrom. Vidio sam ga. Alo, on će mene sad pika, brate, pomagaj. One B. Koje? Ne dari sebe mi ti sve. Laskar, sidi. Kako me nerviraš tako? idi nah. The NS is fucking Russian. Kick him to... What? He's literally fucking Russian. He's... Who? Purple. Oh. Idi nah. Jebol ga ovakav čel. Ovdja. Jebol ga ovakav. Headshot. Oh my. Opa. Mata. Au. Ići. Plant. Šta plant jedan kod? Traki. Jedan trak 100%. Ma znam, čuo sam. Jedan kvad. A nije, možda nije. Kasno. Vidim sam da li kasno. Jebac, blad! Blad, suka! Dobry. Mamu ti jebem, ima da te preteknem, ima da budem prvi, ne zvao se ja, kako god da se već zovem. Min B. Ovo je nerealno.
Suka, napunili su me flaševima. Hey, clear, man. 1B, 1 CT, 1 CT, fuck. One man. The fuck? Shut Was me- Fucking stupid. Ako ne klačuješ ovu, doći ću ti u ralju i zapalit ću te. Aha, klaču ti sa 35 health. Još niko ne kaže info, ne znam nikog te, brat. Brate, jedan je bio main, ja nisam znao da su ostali ljudi. Pa ja sam samo znao za main. Vaše. Gojko. Tex on floor. Aš. A ćemo li dobiti jebeni game? Bravo, napunili su me kao majmuna. Ko to čeka, brat? To si bio ti, tebe. Ja gledam koji. Jedini je ostao čaju. Seo sam na 2 bombe. Fino, baš fino. Zamisli nas sad prestignu, mislim stignu nas 15-15. To točno bi se ubio istog momenta, bi otišao i besio se u prvu gredu. Samo koliko sam težak, bojim se da bi okinuo krov. Pusti me. One on car. One is close quarter. One Mitolovički. 30 health ima. Forklift. Super. Meat, loži mi Mitolovički. Maybe, Jedan maybe. loži. Mid one. Maybe main. GG. He knows that I'm main. Mogu da vidim bombu, to je dobro. Karo. Flashing. Ušao je u side tamo. Ušao u side. Ja sam prvi, brat moj. Jebe mi te usta, ja žvalava. Napad.